sonden. ফ্ল্যাগ গাড়াগাড়ি দিবেন তো দিস ইজ দ্য সাইড এই সাইডের মধ্যে হইব বুঝতে পারছেন না এটা ফ্ল্যাগ মার্ক করে দেন তাহলে এই যে আইএসএ বুঝবে হ্যাঁ এইটা সাইড Sengkabo Kerengbar saknai nogo basajak nogi tong Dr. Rutiranjan Burma yang tong Komal Krishna Koloi Usi Radapur Thanani ke khana no narok koktoma mangna koktoma kaham senior haste hapang rajya sarkar edi senior Kerengbar saknai nogo 150 LPM oxygen generator it's a plan sungno ya phari tongo hanke khana no oro long thai kaijaknai aboni bagai tabok samung tangjagai tongo ke jeng haste hapang no haine hai tei mantri okra biplop kumar dev no jeng first EC meeting achokmani yagulo no maharaja koimung rimani chungno norok oxygen plant kheneni kaisa kok supply dihnai aboni anusare jeng rajya sarkar no kok khamani yagulo rajya sarkar chini kok khanawi khana no chono khana 27 tarik diporni damchini yo chono oxygen plant kai ya pharnani bagi oro hamam kaidani nai tongo oni bagi sumor tini phai khana chief minister phai oro panda khai phenai tei seng sairina ni panda no jai jai charity sanani bagi ni sung phai tabo nai phenai mani tei samung charani bagi jatiyo lai tongo